los data centers vienen creciendo de manera rápida y acelerada. Muchos de ellos dados por los procesos de IA que demandan cada vez más recursos de procesamiento de datos. Este gran crecimiento lleva consigo la gran demanda de energía, ya sea por recursos hídricos o por recursos mecánicos. ¿Cómo nosotros podemos ayudar a que este consumo sea ecosostenible, económico y rentable para las compañías? Acompáñanos. Para erradicar este riesgo de raíz, empleamos el orquestador de Blue Switch. Sabemos que entregar tu infraestructura a una caja negra es absolutamente impensable. Nuestra filosofía aquí es clara. Tú decides, la IA ejecuta. Nuestro motor en Cloud Run predice el impacto, pero tú fijas la estrategia para proteger tu ROI. Puedes priorizar ahorro de agua, reducción de costes, huella de carbono o modo equilibrado. El orquestador definirá la estrategia que satisface tus necesidades. Desde esta interfaz, la IA anticipa un evento crítico. Te asiste para ejecutar un load shifting de procesos asíncronos o aplicar downclocking preventivo. Protegemos el hardware computacional sin tocar la infraestructura física, reduciendo predictivamente tu gasto operativo hasta en un 15%. Y lo fundamental, cada decisión y cada euro ahorrado se inyecta de forma inmutable en BigQuery. Automatizamos la auditoría de las normativas EED y REPDA. Blue Switch tiene dos planes. El Essentials a 1.200 euros al mes da acceso al dashboard de FinOps en Locker Studio conectado a BigQuery. El Full Pack a 3.000 euros al mes añade el módulo de gestión hídrica y el de cumplimiento CSRD. Dos productos, dos perfiles de cliente y un mismo objetivo: convertir el consumo energético en datos financieros accionables. El modelo combina suscripción fija que presenta el 55% de los ingresos con un success fee del 10% sobre el ahorro real verificado en BigQuery. Si el cliente no ahorra, no paga el fee. Trabajamos con 35 clientes potenciales. Buscamos 250.000 euros en ronda semilla y la TIR proyectada es del 31,4%. Empezamos con 4 clientes en el primer año, llegamos a 9 en el segundo y a 15 en el tercero. El ARR total acumulado a 3 años es de 1.092.600 euros, con el fee calculado de forma conservadora al 60%. El EBITDA es positivo desde el primer año. En el tercero alcanza los 340.000 euros, con un margen del 57%. El beneficio operativo acumulado es de 509.000 euros y el ROI del 87%. Comencemos hoy a optimizar con Blue Switch de Volta y su crecimiento en procesamiento de datos de manera inteligente.